Azul. Icebba-yi-d Rebbi imi walaɣ ttṣawra-agi i d-tettwalim ar deffir-i, i d-qqaren Bunnar Ḥusin Ayt Ḥmed, icebba-yi-d Rebbi yiwen lxedma neɣ yiwen leqdic d ameqqran i yettrajun ama d imḍebbren, ama même les supporters, bac akkenni ad d-ilint temliliyin dihina. Axaṭer akka tettwalim les tribunes, les sièges mesxen, ilaq usezdeg-nsen, ilaq ad ttwaheggin maximum akkagi ɣef 7 yyam. Le 27, donc, ara d-tili temlilit gar la JSK akked Uqbu, donc ilaq s lɛejlan ad d-yili imahat, amek i s-qqaren, tiwizi. Ilaq ad d-tili tiwizi dihina deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Muqlet ttṣawra i d-iffɣen di les réseaux, anda ilaq un volontariat au moins, xaṭer takebbanit bac ad teṭṭef akkit akini, mačči d kra, 52 000 sièges, 50 000, 50 000 sièges. Muqlet amek i temsex ddeɛwa. Donc tigi d ttṣawra i d-iffɣen di internet. Donc ilaq ad yebdu leqdic azekka n wass n ssebt, aql-aɣ d lǧemɛa, azekka n wass n ssebt ilaq ad yebdu leqdic usezdeg n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Dakini mi ara twaliḍ dakini les couleurs-ina, ça veut dire d annar n Ḥusin Ayt Ḥmed. D acu kan diɣenni, les images akini, sufeɣ-iten-id yiwen le site qqaren-as Stadiums. Stadiums, donc d nutni i d-issufɣen ayakini. Donc, ya takebbanit tameqqrant neɣ snat neɣ tlata ara yessizedgen le stade, ya ad d-tili twizi, ad ǧǧen lɣaci, ad ten-organizin, ad ilint tidukliwin, ad rzunt ar dihina, ad ssizdgent amkan akini, u diɣen ilaq ad ilin waman bac ad ḥerṣen akkit annar akini, xaṭer mazal ur yeftiḥ ara, mais les supporters ḥaren bac akini ad yefteḥ. Alors bac ad yefteḥ, ilaq akkagi, ilaq donc ad wten aqbabuc, ula d nutni ma ḥaren bɣan ad uraren dihina, ilaq akkagi. Bon, yeffeɣ-d diɣen lexbar, qqaren le terrain ilaq ad yebzeg, ilaq ad yebzeg, axaṭer mulac zemren yimyuraren ad ttblisin ma yella ur yebzig ara ciṭuḥ. Ilaq un minimum d'humidité ɣef le terrain. Nekkni ur t-id-nwala ara ɛla kulli ḥal, mais akka i d-qqaren les spécialistes i d-iheḍren ɣef temsalt-akini, nnan-ak ilaq ad yebzeg le terrain n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed uqbel ad uraren deg-s. Donc voilà, il faut un volontariat, laqen waman, laqen lɣaci ara yerzun ar dihina. D acu, il faut que ce soit coordonné avec, bien sûr, les autorités, la DGS, akk tidukliwin i yettabaɛen le secteur-agi n la jeunesse et des sports, bac akken ad xedmen une action de volontariat yiwen wass neɣ yumayen neɣ 3 yyam uqbel ad d-yili le match n la JSK akked l'Olympique Boqbu. Axaṭer mulac ma wwḍen les supporters ad afen les sièges akkagi, yezmer lḥal ad sɛun une mauvaise réaction, ur ilaq ara. Donc voilà, ur d asawen, bien sûr, tlaq lemḥadra, l'infrastructure akini. D waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-agi n wass n lǧemɛa di tṣebḥit, imi walaɣ ttṣawra akini, wehmeɣ amek, donc voilà, c'est vrai, hedreɣ d yiwen uneɣmas, un ami, yenna-d mazal, c'est pas prêt akkit vraiment annar bac ad yesteqbel akken ilaq, mais balak sya akka ssmana, imahat wid ibedden ɣer unnar akini ad xedmen kra, mulac axir ur d-ttilint ara temliliyin deg unnar akini, alamma yettwahegga-d mliḥ, ad yesɛu ccarika ara t-yesselḥun, ad yesɛu lpersonel ara t-yessizdigen, ara ibedden ɣur-s, au lieu lancer kan akka, umbeɛd ça risque d'avoir des problèmes. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.